Saya mau tanya sama Mas Dharma. Mas Dharma kan adalah anggota bagian dari pesantren An-Nur. Iya, Dewi. Di mana-mana itu kan budayanya, anggota selalu menghormati apa yang menjadi keputusan pimpinannya. Iya, Dewi. Sekarang saya mau tanya, siapakah pimpinan di pesantren An-Nur? Umi, Dewi. Mas Dharma ingat kan apa keputusan Umi? Umi itu sudah setuju terhadap hubungan kita berdua. Itu tandanya Mas Dharma juga setuju dengan... Harus sebungkus. Ismet. Ya Ismet. Iya Ustadz. Iya. Iya yakin tuh Bondan? 100% gue yakin, Bang. Diki, Bang. Kenapa Bondan ke situ? Ini bahan yang bagus buat digoreng. You berdua harus maksimalin isu ini buat nyudutin Bondan. Bikin anak-anak makmur kecewa sama Bondan. Sementara itu, Ngai harus cari tahu kenapa Bondan ke situ. Ngerti? Ngerti, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji. Ya. Kopi satu ya? Iya, ya. Biasa. Nah, lu, Ang. Oh iya, Ang. Sebulan lagi udah mau puasa. Kagak berasa ya? Pak Haji maaf, taruh di meja saya aja ya. Ya, boleh, boleh. Kenapa itu bocah? Astagfirullahaladzim. Gue baru inget. Iya, Ustadz Jenal mau datang. Bang Bondan mau ngasih makmur sama yang namanya Gondrong. Iya, Nal. Kayaknya sih gitu. Kalian berdua ngapain? Kalau niat lu pada mau ngehasut Ayi lagi gak akan berhasil. Nah. Kalian pikir kalian bakal lama di makmur? Enggak. Lu lihat aja. Sebentar lagi kalian berdua akan ditendang dari makmur. Assalamualaikum, adik kesayangannya A Tommy. Waalaikumsalam, abang angkat Ismet juga. Gua bukan abang lo. No, yang abang lo itu Tommy, bukan gua ya. Ngapain lo? Bang Opi udah pernah baca buku ini belum? Bagus. Kalau belum, nanti Ismet bacain ya. Bisa aja lo ya. Lo emang harus perbanyak baca buku. Ya, kita semua harus pinter. Tapi kalau kita belum paham, kita harus tanya sama orang yang lebih paham. Guru kek, ustadz kek, siapa aja yang lebih paham. Jangan kita tafsirin sendiri, ya. Udah sholat belum? Belum, Bang Opi. Nanggung. Ismet mau selesaiin ini satu bab dulu. Astagfirullahalazim. Ismet, Bang Opi. Iya, tahu Ismet. Lu tahu kagak? Sholat itu lebih baik daripada seluruh dunia ini. Sholat itu bakal nolongin lu di akhirat. Ismet tahu, Bang Opi. Nah, itu ada di buku ini. Makanya Ismet mau baca buku ini dulu. Ya Allah, ya Robi. Lu yakin? 5 menit ke depan lu masih hidup, masih napas. Emangnya lu mau? Sebelum lu menunaikan kewajiban, lu udah mati. Mau? Met, sholat itu bakalan dihisap nanti di pengadilan Allah yang paling pertama. Ya Allah, Bang Opi ngomongnya serem banget. Ya udah makanya, kalau serem, sholat. Yuk, jangan ditunda-tunda. Iya, Bang Opi. Masih dibuka-buka aja. Ayo. Ismet mau ngambil wudhu dulu ya. Tunggu ya. Iya, Bang Opi. Bang Bondan masih berurusan sama Bang Gondrong. Tadi ayah lihat abang keluar dari markas Bang Gondrong. Bang Bondan ngapain? Gondrong itu masih keluarga kita. Orang yang udah nyakitin keluarga nggak pantas Bang dibilang keluarga. Mau nggak mau, suka nggak suka, Gondrong tetap keluarga kita. Bang Gondrong mau ngancurin Makmur. Saya yakin Gondrong tidak begitu. Dia masih cinta sama Makmur. Udah, Ang. Gak usah terlalu dipikirin. Belum tentu juga hasil istikharahnya Fatin ke Ustadz Jainal. Yang penting sekarang lu kuatin aja, lu kencengin doa sama ikhtiar lu. Ang, kalau lu butuh bahu buat bersandar, nih, bahunya Opi siap kok. Lagian Ang, kalau Fatin lu kagak dapet, kan masih ada Habibah. Lagian, kenapa sih ujuk-ujuk lu jadi sendu kayak gitu? Kayak Ismet lu, terlalu melo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Bang Faang, makasih kalendernya. Oh, sama-sama Kang Ajat. Kenapa lu ngasihin kalendernya sekarang sih? Kagak ngeliat-liat momen lu. Kalau gitu saya permisi Bang Faang, Bang Tommy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ang, udah, gak usah diliatin. Astagfirullahaladzim. Mas. Iya. Kenapa sih Mas Dharma kalau melihat saya selalu kaget? Nggak boleh loh ya, saya ini adalah calon istrinya Mas Dharma. Saya ini yang nantinya akan mendampingi Mas Dharma selama 24 jam non-stop. Nggak mungkin kan Mas Dharma menghabiskan sisa waktu Mas Dharma dengan kekagetan-kekagetan yang tidak penting. Oh iya Mas Dharma, saya mau tanya sama Mas Dharma. Mas Dharma kan adalah anggota bagian dari pesantren An-Nur. Iya Dewi. Di mana-mana itu kan budayanya, anggota selalu menghormati apa yang menjadi keputusan pimpinannya. Iya Dewi. Sekarang saya mau tanya, siapakah pimpinan di pesantren An-Nur? Umi Dewi. Mas Dharma ingatkan apa keputusan Umi? Umi itu sudah setuju terhadap hubungan kita berdua. Itu tandanya Mas Dharma juga setuju dengan hubungan ini. Iya po ya? Udah nggak usah dijawab, saya sudah tahu jawabannya. Mas Dharma, ayo sekarang Mas Dharma ikut saya. Kemana Dewi? Kemana saja ya terserah, yang penting kita selalu bersama. Mas Dharma pilih deh. Mas Dharma mau ikut saya atau saya yang akan duduk di sini menemani Mas Dharma 24 jam. Met. Kagak ada kapok-kapoknya lu bikin malu kesel mulu, Met. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Kemana aja sih lu, Met? Kagak bosen-bosennya bikin malu sepaneng. Ismet habis sholat, Mak. Ada yang kasih surat noh ke Neng Biba. Lu harus nulis juga. Pastiin kalau Neng Biba mau nerima surat cinta lu. Kita itu nggak boleh memaksakan kehendak, Mak. Gitu kata Bang Apoy. Nah, Apoy lagi. Lu ngomongin Apoy lagi. Met, gua udah bilang lu jangan deket-deket sama Nang Apoy. Lu jadi begini nih, ngelawan terus sama Mak. Lu mau jadi anak durhaka? Lu itu kalau mau ngaji atau mau nanya-nanya, ya sono sama Mang Dharma. Tapi, Mak, di buku ini... Lu mau jadi anak durhaka? Nggak dengerin omongan Mak? Mau lu kagak masuk surga? Enggak, Mak. Lu diem di sini, jangan kemana-mana. Iya, Mak. Seriusan eta teh Ki? Kang Bondan rela digantiin sama Kang Gondrong? Gitu? Kayaknya gitu, Bang. Abang kan pada tahu, Bang Gondrong nggak bisa diajak ngomong baik-baik. Beda ceritanya kalau Bang Bondan kasih posisinya ke Bang Gondrong. akal juga kau punya omongan deh, Ki. Semua kemungkinan bisa saja nah saat Bang Bondan ketemu sama Gondrong. Nah, cuma kau punya omongan itu.